Cwestiwn 3. Mae Naomi yn cynhyrchu topiau byfddau derw ac arwynebedd pob un yw 4.8 metr sgwar. Mae diffygion yn y topiau byfddau derw yn digwydd ar hap ar y gyfradd o 0.25 metr sgwar. A. Darganfyddwch y tebygolrwydd top bwrdd sy'n cael ei hap ddewis yn cynnwys 2 ar y mwyaf o ddiffygion. Felly, gadewch i ni ystyried hyn a meddwl pa ddosbarthiad ydw. Mae'r cwestiwn yn sôn am y gyfradd. Dosbarthiad Poisson yw unrhyw beth sydd â chyfradd. Enghraifft, nifer y meddiannau mewn cyfaint, arwynebedd, pellter. Felly unrhyw beth fel hwnna, byddwn ni'n siarad am dosbarthiad Poisson. Yn y sefyllfa yma, mae arwynebedd y pen bwrdd yn 4.8 metr sgwar. A'r gyfradd yw 0.25 ar gyfer pob metr sgwar. Felly, dosbarthiad Poisson yw hwn, a'r rhif cymedrig yw 4.8 wedi'i lliosi a 0.25, sy'n rhoi i ni 1.2. Os mae x yw nifer y diffygion, yna x yw'r hap newidyn, sef Poisson gyda chymedr o 1.2. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni roi terfyn ar y tebygolrwydd o 2 ddiffyg ar y mwyaf. Felly fydym yn mynnu bod tebygolrwydd x yn llai na neu'n hafal i 2. Gallwn ddod o hyd i hyn gan ddefnyddio ein cyfrifiannell. Gwaswch y botwm menu ac yna rydyn ni eisiau statistics. A nawr gwasgwch 7. Mae hyn yn dangos rai dosaniadau ystadegol i ni. Ond fydyn ni am gael Poisson, felly rhaid sgrolio i lawr. Yna, byddwn yn ymddangos fel hyn ac mae 2 Poisson, y tebygolrwydd o ddosbarthu a'r dosbarthiad cronis. Wedyn ni am ddefnyddio'r dosbarthiad cronis, sef 3. Mae hyn bellach yn dangos y sgrin yma i ni, ac mae gennym ni restr o ddewis o newidynau. Rydym eisiau 2 newidyn. X yw'r digwyddiad cronis, felly rydym ni eisiau x fod yn llai na neu'n hafal i 2. Felly byddwn ni'n rhoi 2 ar y gwerth x. Lambda yw'r nifer cymedrig o ddigwyddiadau yn y dosbarthiad Poisson hwn, felly rydym ni'n nodi bod lambda yn 1.2. Cofiwch wasgu hafal ar ôl i chi nodi'r 2 gofnod hyn. Ac os ydym yn ei wasgu eto, rydym yn cael yr ateb ar gyfer y tebygolrwydd bod x yn llai na neu yn hafal i 2. Yn y sefyllfa yma, bydd hwn yn rhoi i ni 0.8795 i 4 lle degol. Nawr, gadewch i ni edrych ar ran B. Darganfyddwch y tebygolrwydd mewn hap siampl o 7 top bwrdd bod 4 yn union yn cynnwys 2 ar y mwyaf o ddiffygion yr un. Bod ran A yn ymwneud â'r dosbarthiad Poisson, mae ran B yn ymwneud â llwyddiant neu fethiant, felly'r dosbarthiad Binomial. Byddwn naill yn cael 4 yn union o'r fath yma o fwrdd, neu ni fyddwn nhw'n cael hynny o gwbl, llwyddiant neu fethiant. Felly, pwyswch menu 7 eto, ar y gyfrifiannell i'w gael yn y modd stats. Wedyn ni'n gweld yr arddangosfa yma, a mae Binomial yno, a dyma'r dosbarthiad tebygolrwydd sef yr un rydyn ni'n ei eisiau. Nid ydym am gael y dosbarthiad cronis o Binomial oherwydd ein bod am gael y tebygolrwydd o union 4. Byddwn nawr yn pwyso 2.
am newidyn eto. Rhowch x fel 4, oherwydd 4 oedd y nifer o fyrddau yr oedd yn eu heisiau. A'r n fel 7, oherwydd oedd 7 bwrdd. A wedyn p fel 0.8795, oherwydd dyna oedd ein hateb o ran a ar gyfer cael 2 bwrdd neu lai o'r tebygolrwydd hwn. Gwasgwch hafal ac rydym yn cael y tebygolrwydd o y equals 4 yn hafal i 0.0036. Dyma ein hateb. Rydym wedi bod yn ystyried yr hap newidyn, y lle mae y oedd y nifer o topiau bwrdd yn mesur 4.8 metr sgwar, sy'n cynnwys ar y mwyaf 8 diffygion. Roeddwn yn gwybod bod n yn 7, gan fod 7 bwrdd, ac mae p yn hafal i 0.8795, sef y tebygolrwydd y byddai bwrdd yn cynnwys 2 ddiffyg ar y mwyaf. Sylwch ein bod ni eisiau tebygolrwydd o oedd 4, gan ein bod ni eisiau bod gan union 4 o'r tablau hyn o leiaf 2 diffyg neu lai. Mae'r cwestiwn yn ymwneud â Poisson a Binomial. Gadewch i ni edrych ychydig yn fwy ar y Binomial yn gyntaf gan ddefnyddio Geogebra. Yma mae gennym y dosbarthiad Binomial gyda n yn hafal i 10 a p yn hafal i 0.5. Cymryd yr y dosbarthiad Binomial hwnnw yw np, sef 10 lliosi a 0.5, sef 5. Sylwch fod y dosbarthiad Binomial yn dosbarthiad cymesur wedi'i ganoli ar 5. Os rydym yn defnyddio'r llythydd ac yn newid y tebygolrwydd o 0.5 i 0.8, yna mae'r dosbarthiad yn newid, cymryd y dosbarthiad hwn yw np, sydd bellach yn 10 lliosi a 0.8 sef 8. Felly, mae'r cymryd yn 8, ond mae'r dosbarthiad hwn yn gwyron negyddol. Mae'r graff o Binomial 10, 0.8 wedi ei gwyddon negyddol. Sylwch fod yr rhan fwyaf o gwerthoedd ar y chwith mewn cynffon hir, a thebygolrwydd isel iawn. Ond mae'n bosib cael x yn hafal i 1, 2, neu 3, neu hyd yn oed yn hafal i 0. Ond mae'n fwy tebygol mae'r cymedyr yw bod x yn hafal i 8. Felly mae'r graff hwn wedi ei ganoli ac mae mwy o bosibiliadau o werthoedd yn agos at 8 bod gennym graff sy'n gwyddol negyddol. Os ydym yn newid y tebygolrwydd i lawr i 0.15 enghraifft, rydym yn cael graff newydd, sydd wedi ei gwyddon positif. Y cymedyr yw np, felly 10 lliosi a 0.15, felly 1.5. Felly gallwn weld mae'r canlyniad mwyaf tebygol, y modd yn yr achos hwn yw 1, ac mae'r tebygolrwydd o 2 yn eithaf uchel hefyd. Ond mae'r graff wedi ei gwyddon positif, gan fod yna gynffon hir i'r dde. Ond cofiwch fod rai o'r tebygolrwyddau hyn yn bosibl yn debygolrwydd isel iawn, gan fynd mor isel â phosib wrth i chi fynd tuag at 10. Os awn yn ôl at y dosbarthiad Binomial 10, 10.5, gall gwerth nifer y digwyddiadau fod yn dim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mae pob un yn bosibl ac mae gennym y dosbarthiad cymesur neis. Os ydym yn newid n i fod yn 9, mae'r gwerthoedd posibl yn mynd o 0 i 9, ac rydym yn cael 2 werth modd ar gyfer 4 a 5, felly mae'n union fel dod o hyd i ganolfan rhifau 0 i 9. Unwaith eto, os symudwn ni lawr i 8 yn unig, dawn cymesur eto gyda dim ond 1 modd a symud i lawr i 7, rydym yn cael 2 fodd. Ond nawr, edrychwn ar ddosbarthiad Poisson. Felly, rydym yn ystyried dosbarthiad Poisson yma gyda lambda cymedrig fel 5. Sylwch nad yw'r dosbarthiad hwn yn gymesur. Y gwerth mwyaf tebygol a gallwch ei gael yw 5, a thebygolwydd y 5 yw un o'r tebygolwyddau uchaf. Ond mae cael 4 yr un mor debygol. Y gwerthoedd y gallwch ei gael gyda'r Poisson yw 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ac ati. Mae'r rhain i gyd yn bosibl a nodwch sut y gwnaeth y binomial cael diwedd ar y gwerthoedd tra bod gan y Poisson y posibiliadau i gyd fel posib, ond mae'r rhain anhebygol iawn. Pan ystyriwch y dosbarthiad Poisson hwnnw gyda lambda cymedrig yn hafel i 8.5, gosodwchwn ar y graff, mae'n edrych fel ei fod yn weddol gymesur, ond mae llai o bosibiliadau'r chwith o'r modd, ac mae mwy o werthoedd posibl i'r dde o'r modd, gan gofio gallwch chi cael n gwerthoedd, felly canffon hir i'r dde o'r dosbarthiad hwn. Mae graff yn edrych yn gymesur, ond os ydrychwn ar y tebygolrwydd bod x yn hafel i 5, nid yw yr un peth â thebygolrwydd x yn hafel i 11, ei fod yn edrych yn debyg iawn i'r llygad. Po uchaf y gnawn werth lambda, da'r gromlin yn fwy cymesur, felly ar gyfer gwerthoedd mawr o lambda, mae cymesuredd yn fwy tebygol o ddigwydd ac mae'n dod yn agosach at ddosbarthiad normal.